Samoa le atu no pele, o tatu iai nei vai tau o le nei tau sanga. Whaatau ai nai le au kerisiano uma le mea lofa taua le atua o Yesu Keriso le Mesia, le whaola o tangata uma ua whanau mai. Lea pui watoe sa auni le sunga i le whaafenenga, sunga i le Reverend Victor Powesi, male whalitua i a Salome Powesi. E meise le mamanu le kane sia whakotonga kerisiano Samoa i puose sei mangele sae, e au mai a moe le fitu aso o pespesenga le Christmasi. O le nei fo i tausanga. Whaasalalawina le nei pokalame lunga o le Facebook Live a le tai au fau I pua se radio live stream tōru fitu. O wāre si sila, ma le whaafonga si o tātou atu no. Ma o le aso nei, o whana wai le ai o tāwita, whaolo ke riso le li, ma o le avea le nei ni whailonga i ate o tō. Te toe whatalo whātu I le vainga o le fiaki, ia e le toe amatalia o le porkalame o le fitu aso o Christmasi, ia whapena ona tu sa atu, ia I le kane sia, o tonga kerisiano Samoa mangeri sa e po se, kalame masani, sfuru ono le neo tu sanga, tabu ona whaweina I lalo teiteinga suma I le toina, Reverend Elder Victor Powesi, ma le whatuia Salome Powesi, ia a misile pa ia o le kane sia I mangeri sa nei. Pawhirai fōi, pa ia o le atunu, I au whainga ringa stofi le atua, I tupu mai, I rawa I maunga tele se o I maunga iti, I lolo, le tātu atunu, e a mesi fōi, whātārofa whāpitoa, I nei a fiafi, ia I le sunga I le whawhengainga tau le langi ainga, ia I le kāre sia APIA, ia le sunga I a Dr. Latu Latai, ia mali whalitu I a Latu Latai, ia mali pa ia o le kāre sia I APIA, Fintari pa ia o le tua, le alo sina o le wharitolu, ma le waina lepa. Mai se pa ia I atu I sa mau leo o mātu wheloa I fia I le nea fiafi. Ia, whaatalo whaatu I lau sunga I le whawhengainga. Ma Lord soifua, la sunga le tamā le kalisia, na sunga
Victor Powesi, sunga toina, ia whapea foi ala sunga le ai tai o tātou po kalame, ia nea fiafi la o fionga le manu, ia whapea foi le i o le kālesia i mangere au kilani, ia ai tainane foi le mai moa whafonga mai o le i o si o tātou o tunou, ia le ngata i New Zealand, ia aso se tafa lava o le lalolangi o lo moa mai ei nei, a whaasara launga mā lor soifua ma le langi mā. Alo lava, se fomulia lo suma le whawhengaina, foi le pale tua ma pai o le ngari, ia e tena le foi le pai o se tātou nuu, se tātou e kansi e pia, alo lava se fomulia. Masalo e tātou te rei o atu i le inisi foi o vaenga o le tātou whātantanoanga nefia whia le ale manino. O anisi o vaenga po ai foi o loo tāpena ina le nei wha moe mai le nai tō le kānesia le anga sāna au tanvou, waftanga tamā, le e man malama le tātou atununga me se foi le nei tō le tātou le kānesia lau sunga le whawhengai. Alo whaaftai le whaafsiri, tionga le malu ia, si mato o whai pese ia, o tāpenanga umai peo nei ai, wha moe moe nea fiafi, ia o lesa tāpena ina walawa le mato o whai pese, ia whaatasi ma le mato o taravou, tu whaatasi ia le ia ele, wha moe moe le nea fiafi, le mato o whai pese, ia taita ina, ia el komiti e tō toru i la tau, ia o le ionga ia lauli, whalafisi tai, ia te lauta, ia whapea foi le whionga te akono ia tau whinga le asuasu. Ia mare tamaitai te akono ia whatalangi, pe o la tau ia, e se foi nei o foi pese e toru ona taitai. Ia o tai ali, ia mare tai te akono tamaitai. Ia whatasi e mara lau, ia whailau tusi, ia tua la palapa spirit settlement, ia man mātou te o loa ia eti, ia alfa moe moe ngā atoa lava o le tū whātasinga, ia o nei wha moe moe ia o le mātou taitai a safo, ia le whionga ia Asiata Melvin Solomona, ia o ia lea, ia staswhi o tamali, ia ua lawi loa foi mea ta musika, ia o ia lea o le mātou taitai pese. Malo, tai. Sa se te misau no atu ia le sunga toina i le awhea o lau sunga i tu sai o nei whakmoe moe ma sou sao i le tātou po kalame. Ia au le ase tā ua ia teo i lawa le tamā o le kāresia, ia pia ina ua e tau ni maina le, wala uria whakto ato le sunga toina. O mo mai la sunga le inga. Alo whaaftai ma leia le whaafsili. Ia. Langona ale le nganga whaaftai le tua ono le amana ia foi. Ia o mātou nei, ia mā ua, ia whaapea foi sia mātou e kālesia. E tu sai o nei wha moe moe, ia o le mau atua se fulu ono tausanga talu ona whaia nei pokalame. Ia leua o moa se mātou a wanoa, ia sa mātou sao foi, mātou te tua i foi le tau au ia lang sua i le pokalame le poma le ia o le sunga to ina ia o se lupe fa le foi fasino foi le nei ka le sia ia me se foi nei lu ma le lan fanga ia pia nei o la ngona le fa tai ia o mo le nei ava no ia mātou te langi nai mo suina pese ia o ale a moni mai e foi fe au Krismasi ia le nei tau sanga. Alo va te no sunga toina no le wa fa no to foi ese le tau o le tania ina sunga le pa fenai no foi a Latu. E so no ia fa foi peso le tau sanga. A fia foi le fa casa i pia. ia ua tula e se ale nei tau sanga, e foi on saunoa le sunga le whawhengainga, ia ua toa wha au lotu mai Samoa, ua lau tungia mo le nei foi tau sanga. Ia e le masani ona whapea le tātou polkalame masani lava
e fai uma lava nei New Zealand au lotu New Zealand nei ia e tasi lava se au lotu mai Samoa e taurunga e fa mo e peta ana le tausanga ia fa fateia le lofo le tua tolu ia nei au lotu lo fai malanga mai New Zealand nei ia ma sia tatu au lotu se matu nu e pia ia olai tu mbale bul panga ia ma fatino ina mai fa mo e Samoa e pe o fifia sili foi le loto mal mamu fau ia me se foi le sunga i le whawhengainga ma le whaletua ia o mātua foi ia o le ngāruenga ia o la o foi o le ua matua iai e o iai tūlanga o le whamoemoe e pe ona pe e whoringa mai e ai tau malele le tūlanga o le tāpenanga ia e ale manatu o le ua maurunga vi ingo le tua maua leia manoa tau o tātu te mafutai whawtei tele mafutai mo le leia manoa tau ia pe ona tapena e lau sunga le whawhengainga ia po le tamā foi o le tātou nu ia maratina ia a alo atu o wal whamoemoe le fiafi Mano wa tai lo sunga joina. Lo sunga na tai o tu tai tonu ese au foi pese tau sama uma ese foi yaso o tu tai tonu fo ese foi fe au o lo moli mai e ala i la tu ta penanga. Ora visili lo sunga na tai o le ase fe au tau o tau moli mai. Wa le tau fa no atu o le fa na da ma sala o tau vona i tama ma tua. Ya, o ase fe au o tau mo fai e moli mai. E tu sai o roto po kalambe ni E.F.K.S le fa fonga fo ele atu. Aftai, pe o le whamoemoe lava i le ngā mātou talatala noa ai le tu whatisinga o nei pokalame. I o le tamu whai lava e mori atu ia le nganga le kiwisimasi, ia o le vaitau o le ori o le piafia, ia ono le whaoratanga o saunia le tātou atua, ia tau ala mai lo nāno pele e tō tasi. O le e peo i nae e a ngai ia ia la mātou whi au foi tau mori e nei foi por kalame. Nisi foi o pese o lo mātou rangi ina ia o lo whatatau a ngai le i pōpua ngā o le tātou li. Ia e meise o le whaolatanga ua o le e moni lava o lo tātou iai le nei vai tau o le whamanatuina o le pepe o le kiwisimasi. Ia le lava tātou te iloa le taunu unga. Ia o le nei whamoemoe pa ia le atua. Ia na tau ala mai ena na whaolatanga. Ia na o lava i lunga o le sa tauro. Ia na maliulo na alo. Ia saunia le tau langa o le whaolatanga mo i tātou. Pe whape nāsia nganga o le nei whamoemoe a mese foi o pese o mātou filifilia. O nisi foi o pese pe ia ngai lava i si o mātou nuu i apia. Ia meise o mātou tua a, mana tua ai. Ia o lātou sao tā ua. Ia mō loto silafia o lo mātou pese atu lava i tono si o mātou wharisā. Ia o le wharisā o lo whapenao na lango mauai le li misionare Ioana Viliamu. Ia o le wharisā fo i sa whauina o mātou tua a. Ia pia whapena lea nganga. Mātou te tō mānatu ai lea lofo lea tua. Ia meise o au ngā tupulanga o le nei nuu ma le nei e kāne sia. Ia sa fua mai e tono le nei wharisā. Ia pia o nei manatu nā sa mawhauwhau ia e tamu whai e tu whaatasinga. Ia o le nei po kalame. Ma no whaftai o te tono, whafonga sunga tui. Ia se koe tā ua o le whea o lo tau mori mai ani. Sunga e whawhenenga sunga e whama. I o te manatu e le silewa ngai tūlanga e se fōi o se tātou nui e pia. E le tūlanga o se tasi o pine whamau o le tala whaasolo pito. O le tau nuu mai o le tala lei a mese o le taimane o le Vasa Pasifika. Ia e pe ona whamawina ai ia le nofoanga o lo langa mau ai ia le fionga le sunga le missionary. Ia a le foi la ua vea mala mana e foi mai moa tu ai le lalolangi atoa wa e memonia
e tō tele tangata e le i o i wharsale e tō tele fo i nisi e le i o atu i totonu ma mai mo ina totonu o le manu lea. Se taso manu tu pito i totonu o le talafasolo pito o le lamo sa, ma le E.F.K.S ia a mese lava la le tūlanga tāu o le nei a fiafi. Ia o le sila lea vanga tāu o le malu o le a sila e sa moa ma le laulangi atoa. E le ngata o whawhiwhianga whaleanganga ma le pokalami. Ia a le no whanga o le talafasolo pito. Ia o le e olo o a fio ma papa awai. Ia sio matunu ia pia mese o tāpenanga le nei fiafi. Malo whawhai. Ono le tātou taimi lau sunga i le. Whawengainga. Ia a mai asa whamanuia i tāpenanga whaero whiangai ma le sunga le toina. Le sunga ia powesi. Ia me si foi au foi pese o whapenao mai. Ia marisa au foi pese o tāpena mai. Ia a mai sa whamanuia ngai tāpenanga foi. Ia mai si foi le nea whiawhi ma tātou pokalame. Alo whaftai, no whionga le malu. Ia o langona o le mita whaia. Ia o na talatu. Ia o le sunga le tama, ia sunga le toi. Ia o le lupi whalele le nei no uma le leia ka le sia. Ia e le tua i lalo le tā ua ma le mawanunga o le nei moe ma le nei pokalame. Ia lau sunga le toi ina, ia lau sunga le tama o le ka le sia. Ia e tauna e whaamanuia mai a mātou. Ia ai runga mātou te manu. Ia mana ai whaaftai tele o lea o le mātou manuia. Ia e maua ona o mātou maua le awa noa. Ia mātou te wai le nei pokalame. Ai o loo mātou tā pua i atu. Ia mātou ngō fia lava tāpenanga uma. Ia nei ka le sia foi ma au fai pese o mai a ia. O le whapea toi lua aso ia. Whapea nao na whamanu i atu le tua. Whapea nao na whai uina i le manuia. Ia ai ia whai lea ma vi inga o le tua. Ia mori atu ai o mātou o lo whaanga. Ia manuia telele. Ki wisi masi ma le tau sang fōu. I lau sunga to ina. Victor. Ia whapea fōu i lau o fionga le taitai o le tātou whātata nuanga. Ia ele toi po foi male ia le fionga foi wa o pe o wala ngona lo limita ia wa fa pe nan fata tara noa o se tase foi o sui onga foi o tato au le man Samoa ia wa mata ngo fia ai nei fata tara noa nga fa afta tele le manu ia tele ia si o to e kale sia tato to foi mo le nganga le famanuianga le kisimasi ma to sanga fo. Ai. Ya, so le po wesi sa fa mia nga wata penanga ni fiafi. Ia, o upo e masani ai o le Israel moni e susu e lava lona whamala mama tilo atu i le lupa ia e mi se foi o le aitau malele i nia tulu i o le langona me foi lea ma le langona whawhitai o sa noa lau sunga i le ta maa o le tātou i kālesia ia mi se foi si o tātou nu ia o le langona whawhitai i le atua ia o maua lea manoa tātou te mafutai ia i lumo le atua o no le langino vi ingo le atua e ala i le tātou whātalitali atu i le whānau mai o le pepe o le kirisimasi pe o na whamana tuina e le lalulangi ia o le mātou tataro ia pe o na e whamunia mai ia whapea foi o le whamunia atu i la usunga e whawhengainga ma le whaletua o le tamama tina o le tātou e kālesia ia e tenane foi o pa ia o tupu mai e mtamali i mwhailaunga ma le mamaru tau e o se tātou nuu ia aloane ia manuia lo tua whaiva ia wale ne fiafi malvi ingo le tua ia tau le niusina ma ia whamanuia mai le tua ia wale ni lawaso le tato singata ulanga ia sa matu whamtalanga lea ia mnutereina le ne fiafi le lofo le tua whaftai Whale pa ia o le tātou watunu se whinangana sunga i whawhengainga Reverend Dr. Latu Latai ia o le sunga i whawhengainga o le whakasa APIA ia i sona whinangana foi whaamalama nisi o waenga whawhanga foi le sunga i le toina ia Reverend Alta Victor Powesi le nea fiafi ia o whamnianga na o tau i whola pe upo lea tino ia tātou tāpena sauniuni ia tātou mai moa
tau sila foi mo mātou mata ia i le nei afiafi ma le whaamoemoe ia manuia le nei afiafi ma le tātou whaamoemoe tātou toi whila i si teimi o iluma ia soifua mai manuia. Samoa le atu no pele o tātou iai nei i vai tau o le nei tausanga. Whaatau e nai le au kerisiano uma le mea lofa tāua le atua o Yesu Keriso le Mesia le whaola o tangata uma ua whanau mai. Therefore, ua toe sa auni le sunga i le whaafengainga, sunga i le Reverend Victor Powesi, ma le whalitua i a Salome Powesi. E meise le mamalu le kānesia whakotonga Kerisiano Samoa i pose sei mangele sae, au mai a moe le fitu aso o pespesenga le Christmasi o le nei fo i tausanga. Whaasala lawina le nei pokalame i lunga o le Facebook Live, a le tai au fau i pose sei radio live stream tō fitu. O wāre sila, ma le whaafonga si o tātou wātuno. Ma o le aso nei, o whana wai le ai o tāmita, whaola o Keriso le alii, ma o le avea le nei mo whailonga i ate o tō. Ai mai se fo'i o le nei la vaso, o tū maulunga, le viinga ma le whamanu o le whanetanga. E ala mea ai fo'i ma ono mea ai i le tātou whasangi i a manvau. O te whātalo whātu, ma olofo atu i le paia ma le mamalu o le whaafonga tāpua i le Samoa
I le nei fo I tu la fiafi. E whapitoa lava lau whatalo whatu, I le paia o le kalesia, e whakasa e pia, lau sunga Reverend Dr. Latu Latai, ma le whaletua e a Lotu Latai, a mese fo le paia o le kalesia I ona tupu mai e matamali I mawhailaunga, paia o le au whaingaluenga paia o le atua, ia e te nane fo I le whaafunga tāpua I Samoa, o poto I le nei fo I tu la fiafi. O lo leo e whai mafonga tau momoli o le paia o le kalesia, I mangele sai nei, pua sei, e whatalo whatu ma ofolo whatu, whatu lima foi ma whatu ao, a wale ni lava fiafi, I na ua tātou mili tino whatasi, ma o tātou aleanga whatasi langi ina vi inga o le tua, ai whamanu ma whane tanga, I lona ma malu sili ese, e a fua I le ni tae au wa ula I le lona anga le lei. Ia, o le tatalo I le atua, ia aloane iu whaiva manaia, ia a wase vi inga o le atua, I le nei aso lona lima, o le folaunga o le fitu aso, o le kiwisimasi, ia e pei ona alo whaiva ia ilpa ia o le tātou I kalesia. O le amatou seu tāpuai, ia e alo I o tu whaiva manaia, manuia le nei aso. Vel nei ava no ta ua. Ma tau te mua I whatalo whatuai. Ia mani mamalu si o tātou wa tunu. Lo mai moa whaafonga mai na nei por kalame. Ma lo le soifua maua ma le langi e mama. Le nei afiafi, le afiafi o pese pesenga o le kiwisimas. Ma le au fai pese, ma le au talavou, asi o mātou e kalesia I apia nei. O le mātou sao lea I le por kalame, o le fitu aso o pese pesenga o le kiwisimas, a le kalesia e whakasa I mangele I au kilani. O le vaitau o le kiwisimasi, o le vaitau o le oli ma le fia. Tātou te tālia ai le fio mai o le pepe o le kiwisimasi. O le atua ua liu tino tangata, wana saunia le wha o le tanga mo le laulangi. He mai upu a Ioane I lona mta upu e tolu fai upu e sifuru ma le wha. Ua liu tino tangata le upu, sa mau fau o ia mai tātou. Na mātou mata I lona mamalu. O le mamalu lava lea o le alo e toa tasi o le tamaa. Ua tumu o ia I le alofa tu noa ma le wha maoni. Mātou te tari tonu o le winga moni lea o le vaitau o le kirisimas. O Emanuelu, ua ia I tātou le atua. O ia I tātou le wha o le tanga. O tātou mata I lona mamalu. Ma mōni mau I lona alofa ma lona wha maoni. La o whaia a se talo e a mata aine nei po kalami. O fia wha o ngā ina le te talo na tusia e le li o St. Francis of Assisi. Tātou te talo ai
o le wha moe moe o le nei aso. Si o tātou wifo mo te tālo i le atua. Le tuai, ia vea au mau mea whai ngā ruenga o le while mū. I le mea e iai le ita, ia o tuto i nā ai le alofa. I le mea iai le ti ngā, le loto wha mā ngalo. I le mea iai le mautonu, le wha tua. I le mea iai le pua ngā, le wha moe moe. Le mea iai le pōngi sā, le malama. Le mea iai le wha noa, le ori. Le matai pa iai, ia e fua i mai le loto, e le nā o na sā ili ai ia wha mawhana ina, ai ia wha mawhana atu. E le nā o na wha malama ina, ai ia malama i isi, ia le nā o na alofa ina, ai ia alofa atu. A wā o le fua i atu, ma le ofo ina atu, tātou te mauai. O le wha mangalo atu e wha mangalo ina ai tātou. O leo ti foi tātou te tutu wai I le ola whavavau. Lord, make me an instrument of your peace. Where there is hatred, let me sow love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. O divine Master, grant that I may not so much seek to be consoled as to console, to be understood as to understand, to be loved as to love. For it is in giving that we receive, it is in pardoning that we are pardoned, and it is in dying that we are born to eternal life. Amen. O le pese a matainai, a mātou pesepenga o le nei afiafi. O le pese tolu sful ma le iwa, ma le pese e iwa sful ma le lua. O le pese tolu sful ma le iwa, o le pese le taulanga na whaia Iesu. I pua ngā na o I airo tātou wali, ona o le taulanga o le whao le tanga. Mātou te tari tonu, au tātou I ai le vaitau o le kirisimasi. Ia awana I ngalo o le winga moni o le afio mai o le alii. O le o singa lea o le taulanga, I lunga o le sa tauro, ina ia maa ngalo ai a tātou wangsala. Whai ule nei pese I le pese o le whawhatai, ono o le nei mea alofa tāua, e au ai ono o tātou ave taulanga I a teia, usi lau mai moa, ma lau whawhawha.
matango fia mea sa te tupu i le pō na whānau wai Yesu. Se pō ta alingo lingoa, se pō manino, se pō winga ese. A se pō foi na tumu i le mamalu ma le paia o le atua. Aisea, a wā o le pō na fio mai ai le alo pele o le atua i le larolangi. O na alo e toa tas le pepe o le kirisimas. Usi lau whaafonga, o pese kirisimasi o whaingoina, i le nā pō malulu. Ioane lona mta upu mua mua, fai upu e iwa se o le sifuru. O le malama moni lea, na te wha malama ina tangata umalava o lo ua maliu mai le lalolangi. Sai le lalolangi o ia, na ia whaia fo i le lalolangi, a e le i loa lava ia e le lalolangi. O le pese o le a usuina, o wha ngoina le ngangana Peritania,
Born is the light of the world. O whanau mai le malamalama o le lalalangi. Luka i lona mta upu e lua, fai upu e sifuru ma le lua. O le whai longa le nei ante o tau, e iloa e o tau le tama mea mea ua aui le ie, o lo ta oto i le whane manu. O upu a ngelu i le au leo leo maa moe, le whai loa le mea lantou te maua ai Yesu, o le whale o manu, o le whai longa o le atua ua fio mai i se ala maulalo. O le pese ua whai noa ina, away in a manger. Little Lord Jesus.
luka e lona mta upo e lua, a lona fai upo e sifuru ma le tolu ma le sifuru ma le wha. Na whafua se i lea o na whatasi mai ma le au a ngelu, mai le langi e to tele, ua vivi i le atua, ua whape ane, o le vi inga i le atua i mea au pito alunga, ma le manuia i le lalo langi i tangata ua alofa ina e ia. O le pese e tolu se lau whaas fulu ma le fitu, e le aso fia fia, usi lau mai moa ma lau whaafo. O mātou pespesenga o le neia fiafi, e le ngata mātou te mori mawai le fe au o le kirisimas. E mātou te toe tō mānatu ai i nei o mātou tua a, o e o lo tāti tia mai i tia sā. O le nei wharisā, o lo mātou pupese atu ai, o le wharisā na lātou fausia. O fōa ai a nganga e fia, pau ngā tupulanga o le nei nuu. Pese o le a mātou usuina, o le vii lea o le nei wharisā. Sa whai ngoa ina o mātou tua a, o le taimane o le vasa lao lao. O lo lango mauai o ane Williamu,
Le misionare na au mai le tala le lei si o tātou atunu. O si lau whaafonga. O le pese o whaingoina. Tai mane o le vasa lau lau.
Whangalia mātaio no na mta upu mua whai upu e lua sifun malulua. Wo o nei mea uma ina ia tau nuu ai le awhionga le alii le perfecta. O whapea mai, whauta, e tō le tau pou, ma whanau mai le tamatane. Ngā tau te whai ngō fōi a te ia o Emmanuel. O lona winga pe a whamatalaina, o ia te i tātou le atua. Le pese o le a so ai o whai ngoina. Know well, sing, we know well. O le pese o le aso ai, o le pese sui whewhiloi o le kirisimas, usi lau mai moa, ma lau whawhonga.
from tears to laughter, hate to love, war to peace, and everyone to everyone's neighbor. And misery and suffering will be words to be forgotten forever. Tusi o mika ilona mta upu e lima, a lona fai upu e lua. A o oe pe tele ema e ferate. E titi oe i afe o Utah. A e tupu mai a te oe mo au o lena te fai ma fai pule ia Israelu. O lona tupu mai talu mai ana mua lea. Talu mai o na pō le vavau lava. O Yesu o le tupu. O ia e ao na tātou tāpua i ai. Whaafafonga o le pese o le ahmato usuina. O whaai ngoa worship him. Tāpuai i le atua.
O le pese o le a mātou langina, whaingoa ina, the goodness of God, o le lelei o le atua. O tātou tālia le afio mai o le pepe o le Kirisimas. Se awanoa tātou te tō mānatu ai, i le alofa o le atua ia i tātou i le nei tausanga. E ui e le i whaingo fia le tātou malanga, sa fe mala fo i le malanga le maliu ma le oti, a o lea lava o lo tātou mōri mawina, a ata o tau le lei. Se iusi lau whafonga o le pese goodness of God, o le lei o le atua. I love you, Lord, for your mercy never failed me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, and in darkest nights, you are close like no other. I've known you as a father, known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful. Oh, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Yeah, your goodness is running after, it's running after me. Oh, your goodness is running after, it's running after me. And my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. Oh, your goodness is running after, it's running after me. And my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I'm gonna sing of the goodness of God. I'm gonna sing, yeah. 'Cause all my life you have been faithful. All of my life you've been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am
O le pese o le a mātou langina, o whaingoina, Maria, pēna e iloa. Mary, did you know? O le pese tō mānatu ai, e leo fōfongia o le mea na tupu ia Maria. Le tau pou na tau wala mai ai, le whaolatanga o le pepe o le kirisimas. Usi lau mai moa, o le pese ua whaingoina. Mary, did you know? Mary, did you know that your baby boy would one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy would save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? Mary, did you know that your baby boy will give sight to a blind man? Mary, did you know that your baby boy will calm the storm with his sand? Did you know that your baby boy has walked where when you kiss your little baby, you kiss the face of God. Mary, did you know? Mary, did you know? Mary, did you Mary, did you know that your baby boy is Lord of all creations? Mary, did you know that your baby boy would one day rule the nations? Did you know that your baby boy is heaven's perfect lamb? The sleepy child you're holding is the great I am. O leo leo mā moe, o nisi ia sa whailoa iai, le au angelu le pō na whanau ai Yesu. O le pese se so ai ua whaingoina, while shepherds watch their flocks by night. A o leo leo a lātou mā moe, usi lau mai moa, ma lau whātufonu. Mary,
pese lau iloa, I tupu e to tolu na malanga mai sasae, la tau te fia fei loa I le pepe o le Kirisimas. Fai mai o le fetu na iloa I la tau I sasae, na taita ina I la tau I le mea na whana wai le li. Wo o le fetu I lunga o le mea ua iai le tama I titi, o na matua tele ai lea o lo la tau fia fia. Ua watu maifo ma avatu a la tau mea alofa I le li. Usi lau whaafafonga mai moa, o le pese I tupu e to tolu. We Three Kings. Pese o le a so ai, le a mātou pese ina ai, pese Kirisimasi sui fefiloi. Next is a Christmas medley, a selection of some of our favorite Christmas songs. Usi lau mai moa ma lau silsila. Yeah.
Christmas is an exciting season for all of us. This next carol expresses this feeling of joy and anticipation during this festive season. Merry Christmas. During World War I, on Christmas Eve in 1914, a remarkable event known as the Christmas Truce occurred during the war. Soldiers from both sides temporarily ceased fighting, and in the silence, a German soldier began singing the song Silent Night, with soldiers from the enemy joining in. The following morning, soldiers met and chat and share gifts. O le pese o le amato usuina, o le pese ua whaingoina, po filemu, Silent Night.
Se tasi o pese kirisimasi la wiloa, le pese leo le a mātou langina. Whaingoina o le pōpa ia, O Holy Night. Ioane lona mata upo e tolu, a lona fai upo e fāsu ma le lua. O le fai mai e le tusi, e tupu mai le keriso, mai le whanau ngā tāwita, mai petele e mafoi, o le ai sa iai tāwita. O le pese ua whai ngoina, le ai ia o tāwita, usi lau mai moa. O le pese ua whai ngoina, le ai ia o tāwita. Na whanau
manatu Samoa, o lea ua o mai le si ui, se tau mwhainga vai vai, a le nei e kālesia. A le nei avanoa, mori atuai na mātou whaafatai, i lau mai moa whaafonga mai le nei a fiafi. Ve ai lo leo whaatau wa, whai masui o si o mātou e kālesia i a pia nei, na au whai pese ma le au talavou. Mori atuai na mātou whaamanuia, o mo o ngā lofa, i tātou tau whai maua whaatasi se ke risimasi manuia, ma se tausanga fau fia fia. O le a whai watu a mātou pese pesenga, i le pese sui whewhiloi, a Christmas medley, mori atuai o mātou o lofa anga. Soi fua ma ia manuia. Odi mau na le odi odi, mo fai na mai Yesu.
atu no pele, o tātou iai nei i vai tau o le nei tausanga. Whaatau e nai le au kerisiano uma le mea lofa tāua le atua o Yesu Keriso le Mesia, le whaola o tangata uma ua whanau mai. Lea pui wa toi sa auni le sunga i le whaafenenga, sunga i la Reverend Victor Powesi, ma le whalitua i a Salome Powesi. E meise le mamalu le kālesia whapatonga kerisiano Samoa i puase sei mangele sae, e au maia moe le fitu aso o pesipasenga le Christmasi o le nei fo i tausanga. E whaasala lawina le nei pokalame i lunga o le Facebook Live, a le tai au fau i puase sei radio live stream tolu fitu. A wāre sila, ma le whaafonga si o tātou watu no. Ma o le aso nei, o whana wai le ai o tāwita, whaola o Keriso le alii, ma o le avea le nei ma whailonga i ate outou. Le viinga i le atua i mea o pitolunga, o le manuia i le laulangi, o le finangalo lofa i tangata. Lausunga i le whawhengainga tau le langi, lausunga Reverend Dr. Latu Latai ma le whaletua i a Latu Latai, o mātua whalenganga o sio tātou nuu, le E.F.K.S i APIA. Ai mese fo i le paia mal mamalu o le au whaipese, le au whaipese le tātou nuu, ai mese fo i le mamalu o le au tolavou. E mamoli atu le ngā whawhtai whaiolo uleo, whai ma whafonga tau mamoli, o le paia o le kālesia i mangeli sainei, pua sei. Ai te nane fo i le whafonga tāpuai o Samoa i tulimanu e fia o le lalulangi, o e ua mwhai o na lato mai moina, i le wha moe peo na alo whaiva iai lau susunga i le whawhengainga, ia mai se fo le paia o lo tātou nuu ma le kālesia i le nei lava fiafi. E le manatu o le o tongi pātau le ave, tū maolunga le viinga o le tua. Ia mai se ai o le whiau mamoli mai o le Kirisimasi, ia o longo ai tino matangi le lei. Tali tonu foi le au mainga o le nei whiau tāua le Kirisimasi, whiau o le file mu, ua pai mai e ala i pespesenga, mai se ai o si ufufonga maalie o le au whaipese, tu whaatase le au whaipese ma le au talavou, ia le whalawa ua o mai ma pai mai le whiau o le Kirisimasi, ua o mai foi ia i mātou uma, ai mai se ai o le tāpena ina o le sā o le tātou o tunuu, awanga i atu i le whailunga ina o le Kirisimasi. Whamalo le whai o le whaiva, whamalo le tāpena, whamalo le tau atai. Whaftai foi le on sai wa e le whaingo fie. E le whaingo fie lava. Ia tāpena ina o polo kalame whapene i peta iane. Ia ona o le tāpenanga le anganga o le atua. E pe ona sa ili ai le atua. Le foi o tali mai le atua e ala lau tau whaatama soali inga. O le neile whaafiafi. Momoli atu le whaftai ma le whamalo. Ua mātou wawa ai. Ma ua mātou whalongolongo, ma ua whamalia ina foi, ma ua tau masua la mātou ipu whalenganga, e ala ilo tau whaso mai, whawhitai tele. Whawhitai foi i le sunga le teitei pese, a mataia, whalasi, a talauta, lau pepa, ia whapea foi i a tau whinga le asuasu, whapea foi whatalangi a luni, ia o teitei pese ia, e mamoli atu le whawhitai ma le whamalo. Whawhitai foi le sunga le whailau tusi lau whai pese, o tau lapa, sipili, taidamen, e mamoli atu le ngang whawhitai tele, e mai se foi ia le sunga le teutupe lau whai pese, eti isaia,
Whapea le peresitene o lau talavou o lima tia Graham tua lau lelei. Whapea foi lau fionga i le taitai o lau talavou, ta mā pensione o Reverend Leauma whale to ese whamalo whail favour whaftaiteli. Whapea foi le whaftai le sungal whailo tuse lau talavou, Savea tama vise kota eli whaftaiteli. Whapena foi le sunga le teu tupe lau talavou, sunga le ao Colin whale to ese. Ia e mese lava lau sunga i le whaipese choir master, ia o lau to wha siata Melvin Solomona e mamoli atu le whaftai. O pua ulumu ma le vau seu, wa se tongi seu langa tila apa foi me whawhao le tualima ma whamalo le whail whaiva. Lau tau pule lea, ma lau tau whalo alo lea, wa tu maulunga le viinga le tua, i le neia fiafi, ia ona lau tau pese mai, a mese foi siu fonga malie. Mata wina lava i le nei foi fiafi, ia o se a fiafi foi e se foi lo na whatinonga, e le ngata o pespesenga, e le ngata i le whanau i o lato siu fonga matangofie, ia wo foi lava i le au matutua, ia ese le matangofie o solo, ia matapenanga o siu fonga malie, ia e pe ona tapena ia le tātou nuu. Ia, uela ngona le mita whaia le loto ma le mafufau. Ia e mese fo i au tama whanau pe ona iei mātou lo ai tau malele. Ia tunu e mamao. Ia e fia le loto mita fo i le mafufau. Ia e vavai atu. Ia whawhetai la o tau titi whaitama. Whawhetai i lo tau sao taua. Le o tongi la o tau maa. Ai mese ai o le vi ingo le tua. E pe o na tātou whenga i le nei vai tau. Ia, mole atu le whawhetai o la mātou te talo, ia alo whangia le tua. Ma i sa saa wha ua mai, ana whamunianga, i le pa ia o si o tātou E.K.S, lau sunga le whawhengainga ma le wharetua, ia e mese fo i le pa ia o le tātou nuu. Pa ia o le tātou nuu ma le latu tapo inga mau, na i ta mā matina mātutua o lava na i whanau, e iai le whamanuia le tua. Ia, o sa mātou whamatalanga lea, alo whangia le tua, momoli atu soifua lau sunga le whawhengainga, mātua o le tātou E.K.S, ia, e mese fo le mamalu o le tātou E.K.S e APIA, ina ia aulia sa kirisi masi fia, masi tau sang fau manuia. A le nei taimi, ia tātou tau whaita talo, ina ia alo whangia le tua, mau alo tau soifua lau le lei, ia whapena fo iso mātou ola, a wāle whiangai o tātou matiuta mawhaiva e peo na walawina iai. Moli atu le ngang whawhetai mai le taele o mātou whatu, ia whamanuia le tua mai o tau maua se kirisi masi fia, ma se tausanga fau manuia i lona anga le lei. Manuia lava le ne whiawhi whāso i fua.